Куыстыл иузӕрдион ӕмӕ ӕнувыд адӕймаджы архайд алкӕмӕн дӕр ӕвзарын кӕны ӕхсызгондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у кӕстӕртӕ фӕзминаг, уӕзбын, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕймаг, газет «Хурзӕрин-ы» культурӕйы хайады гӕс, журналист Гӕззаты Иван. Иван райгуырд Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы. Йӕ ныййарджытӕн уыдысты дыууӕ лӕппу ӕмӕ иу чызг. Уыдон ӕппӕт сӕ тыхтӕ дӕттой, цӕмӕй сӕ хъӕбулты цардвӕндаг уыдаид ӕнӕлаз ӕмӕ рӕсугъд. Ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд цард мӕгуырдӕр уыдис бирӕбӕрцӕй. Нӕ бинонтӕ мӕгуыр цардысты, уый зӕгъын мӕ бон нӕу, фӕлӕ хъӕуы уӕд куыд цардысты, афтӕ кодтой зӕххы куыст, дардтой фос. Мӕ иннӕтӕ цы фӕзылын цардысты, уыцы фӕзылын цардысты мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд дӕр. Сӕ райгондтӕн буц мӕ сӕрыстыр, уымӕн ӕмӕ мын царды бирӕ цыдӕртӕ бацамыдтой. Зӕгъӕм, мӕ фыд хорз зыдта хъӕуы куыстытӕ. Ӕппӕт мигӕнӕнтӕ дӕр ӕм уыдысты. Хъӕуон куыстӕн цыдӕриддӕр хъуыди, уыдон. Уымӕй дарддӕр ма уыдис аразӕг дӕр мӕм, аразӕджы кусӕнгӕрзтӕ дӕр уыдысты иуӕлдӕр. Мӕ уый кой цӕмӕн ракодтон? Уымӕн ӕмӕ уымӕн стыр мигӕнӕн цы уыдис, куыд хъӕуы хӕдзарады ма арӕзтады, афтӕ мӕнӕн дӕр сӕ иуылдӕр сарӕзта. Кӕд уыйбӕрц нӕ уыдысты арӕхстджын, уӕддӕр уыдысты бирӕбӕрцӕй гыццылдӕр ӕмӕ сӕ бауарзтон. Гӕззаты кӕстӕртӕ ӕмбӕрстой сӕ ныййарджыты фыдӕбон ӕмӕ сӕ ахуырӕй дарддӕр сӕхи никуы атигъ кодтой хъӕуы хӕдзарадон куыстытыл дӕр. Мӕ фыды фӕрцы, мӕ моды фӕрцы хъӕуон хӕдзарадон куыстытӕ ортауалдзӕгӕй суанг фӕззӕгмӕ цыдӕриддӕр исы, тыхтимӕ архайын дӕр, се ппӕт дӕр базыдтон хорз. Колхоз-иу куыддӕр цыдысты, зӕгъӕм, ӕфчытӕм хус кӕрдынмӕ, хус ссивынмӕ. Афтӕ иу мӕхӕдӕг мӕхи зондӕй ницыдӕр куыстбон дымдтон, нӕдӕр мызд домдтон. Тырныдтон-иу уымӕ, цӕмӕй-иу мӕ ауагътаиккой. Ӕз дӕр-иу баххуыс кодтаин. Уымӕй дарддӕр ма аразӕг куыстытӕ дӕр. Бирӕ азты фӕкуыстон мӕнӕ Хуссар Ирыстоны арӕзтӕдты Гуры хӕдзӕрттӕаразӕн комбинаты. Уыргӕ дӕр уыдис бӕрӕг. Иван скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Цӕгат Ирыстоны арӕзтадон скъолайы, райста мастеры дӕсныйад. Уӕдмӕ йӕм ӕрсидтысты ӕфсӕддон рӕнхъытӕм. Ӕвзонг ӕнӕзивӕг лӕппу атырныдта йе мбӕстагон хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ. Мӕ хӕс Советон ӕфсады райдыдтон фидын Семипалатинскы ядерон полигоны. Уым хайад истон цалдӕр срӕмыгъды рӕстӕджы. Уӕд сӕ дзурыны бар нӕ дӕттой, фӕлӕ Семипалатинскы полигон куы сыхгӕдтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ сӕ кой ской кӕнын ничиуал тӕрсы. Мах фӕдзӕхстой, зӕгъгӕ, Борис ӕрмӕстдӕр адӕймаг ӕнцонӕй цӕры, 16 бир кӕма. Мӕ иу ӕвзӕр рӕстӕджы 32 бирмӕ дӕр схызтис йӕ тых. Фӕлӕ цардбӕллон лӕппуйы уӕддӕр рох нӕ уыд йӕ ахуыры хъуыддаг. Зонындзинӕдтӕм тырнӕг кӕстӕр ацыд Ленинградмӕ уӕлдӕр ахуырад райсынмӕ, ӕмӕ кӕд йӕ бӕллиц нӕ фӕрӕстмӕ, уӕддӕр йӕ ныфс нӕ асаст, бацыд кусынмӕ наутӕаразӕн заводмӕ. Уый фӕстӕ ӕрцыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ ацыдтӕн Ленинградмӕ, нӕ рауадис мӕ хъуыддаг. Чидӕртӕ мын ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, лӕу, кус-ма дын баххуыс кӕндзыстӕм. Мӕ афӕдзы бӕрц бакуыстон Ленинграды наутӕаразӕн заводы. Раздӕхгӕ уым дӕр мӕ айстой, бауарзтой мӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыстмӕ ма хасты фӕрцы. Фӕлӕ уӕддӕр стӕй дзырдтой, зӕгъгӕ, баххуыс кӕндзыстӕ, фӕлӕ мын ницы баххуыс кодтой. Мӕ бамбӕрстон, кӕй дзы ницы сараздзӕн, уый мӕ раздӕхтӕн фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Царды дымгӕ тыхджын вӕййы, куы сысты, уӕд йӕ ныхмӕ ӕрлӕууӕн нал вӕййы. Кӕдӕм дӕ фӕхӕсдзӕн, уый зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕ. Иван дӕр хуыздӕр цардагурӕг фӕцыд дард Норильскы горӕтмӕ. Норильскмӕ нӕмӕт фӕндзӕм азы ахаудтӕн. Ам цхинвайлаг лӕппутӕ мӕ зонгӕтӕ мӕ уым уыдысты мӕ зӕгъгӕ. Нӕ фӕндзӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕгъгъӕлдтой, алчидӕр ӕгъгъӕлдта хӕст нал уыдзӕнис. Кӕд ӕвӕр. Ӕнтъыснӕг уыд, йӕ тӕргъӕвдты дзаг ӕххӕст нал уыдзӕнис. Ӕндӕр цасдӕрбӕрцӕй бауырныдта. Ацыдтӕн. Уым Цӕгат Ирыстонӕй уӕлдайдӕр иу 5000-ӕй фылдӕр уыдысты ирӕттӕ. Иуылдӕр куыстой бӕрзонд бынӕтты. Директортӕ, сӕйраг инженертӕ уыдысты. Мын куыстмӕ бацӕуӕн уыдис ӕнцон. Металлургон комбинат райдыдтон, никель кӕм уадзынц, уыцы заводы кусын. Уӕлдӕр ахуырдзинад мӕм уыдис, ӕмӕ мын цалдӕр мӕйы фӕстӕ мӕ сӕвӕрдтой мастерӕй. Мӕ уым дӕр кӕд куыст уыдис, кӕд хӕдзар дӕр радтой, уӕддӕр уый фӕстӕ мӕхи уӕддӕр-иу дзырдтон, зӕгъын, знагӕн дӕр мӕ нӕ бафӕнддзӕнис мӕ ӕрцӕуа куса ам. Уымӕн ӕмӕ ӕрдзон уавӕртӕ ӕвзӕрдӕр зӕгъӕн нӕй. Стӕй металлургон куыстуаты ӕппынӕдзух радивагосты куыстам, ӕндӕр фадат дзы нӕ уыдис. Ӕй уӕддӕр бирӕ хӕттыты загътон, зӕгъын, ам дӕр мӕ хъуыддаг нӕ рацыдис. Уӕззау куыст фӕкодтон 16 азы. Бирӕ чидӕртӕ аваритӕ ӕрцыдис, зиӕнттӕ дӕр ӕрцыдис, цӕфтӕ дӕр-иу фесты, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау хызта фыдбылызӕй мӕ иунӕг хатт дӕр ӕвзӕрӕй ницы ӕрцыдис. Фӕкуыстон дзы 16 азы, ӕрцыдтӕн, афӕдзы бӕрц никуы куыстон, мӕстӕй мӕм Гӕбӕраты Юра бахатыдис, зӕгъгӕ, уӕд уый редактор уыдис Хурзӕринӕ. Зӕгъгӕ, нӕм куысты бынат ис, мӕ цы зӕгъдзынӕ, нӕ дӕ фӕнды? Мӕ зӕгъын, цы бынат у, мӕ дам, культурӕйы хайады гӕс. Ӕз тез ахъуыды кодтон, зӕгъын, Козаты Исидор кӕм куыста, Мӕргъиты Къоста кӕм куыста, Хъазиты Мелитон цы хады куыстой, уым, зӕгъын, мӕнӕн мӕ бон куыд бауыдзӕнис. Фӕрсын ын мӕхӕдӕг Юраймӕ. Мын Юра афтӕ зӕгъы, тыхсгӕ ма кӕн, рацу-ма дын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Фӕлӕ йын уӕддӕр нӕй загътон. Иванӕн йӕ литературон фӕлварӕнтӕ райдыдтой скъолайӕ, фыста чысыл радзырдтӕ, аргъӕуттӕ, йӕ тыхтӕ фӕлвӕрдта поэзи дӕр, ӕмӕ фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ рыздӕхгӕйӕ сфӕнд кодта сфӕлдыстадон куыст кӕнын. Иу рӕстӕджы Дменисы рухсытӕ нӕ куыстой, телхъӕдтӕ раивтой, мӕ 6 мӕй нӕ уыдис рухс. Мӕ адӕм сфӕлмӕцыдысты мӕ ӕз хӕдзары бадын, уӕд фарастӕм къласмӕ цыдтӕн. Мӕ мад хӕлгӕнгӕ бахызтис, стыхстис хӕдзарон куыстытӕ, стӕй арт хъуамӕ скӕна, стӕй цыдӕртӕ. Хӕлгӕнгӕ бахызтис мӕ мын уайдзӕф кӕны, зӕгъгӕ, ай диссаг нӕу, 8 аз, дам, скъоламӕ фӕцӕуӕм, дам, дыууӕ ныхас дӕ бон зӕгъын ма. Мӕ сарт кодта, зӕддӕр афтӕ бадгӕ баззадтӕ рудзынгы размӕ. Уый дӕмӕ рахызтис мӕ, стӕй ӕвӕд ныффыстон уац кӕдмӕ. Ме газетмӕ рарвыстон мӕ. 3 боны фӕстӕ газеты Советон Ирыстоны рацыдис. Мӕ 2 боны фӕстӕ уӕд стӕй Гесы хистӕр ӕгадӕн Яшин уыди чидӕр, Яшин уыдис. Мӕ 3 боны фӕстӕ бацыдис, 2-3 боны фӕстӕ бацыдис мӕ ӕрцагуырдта, зӕгъгӕ, чи у. Хъӕу дӕр ӕрбамбырд сты. Фыццаг хъавыдис мӕмӕ фӕхылмӕн кӕно, фӕлӕ стӕй йӕ ныфс нал бахаста адӕмӕй. Мӕ дыккаг бон рухс ссыгъдис. Мӕ сын дзырдтой, зӕгъгӕ, кӕд 6 мӕйы нӕ уыди гӕнӕн, уӕд уыцы 2 боны куыд виппайдзаг ацарӕзта. Мӕ уыцы хабар мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, хъуыдыйӕ кӕнын, газет райстон мӕ йӕ хӕдзари хӕдзарӕй хастон, алкӕмӕн дӕр ӕй уынын кодтон. Мӕ уартӕ-иу стӕм къласӕм мӕ куы цыдтӕн, фарастӕм къласӕм, уӕд райдыдтон литературон куыстытӕ дӕр. Мӕ раздӕхгӕ, ӕвӕццӕгӕн, стыр фыссӕг, стыр поэт сон уыцы нӕ уыдис. Уарзгӕ кодтон, фысгӕ кодтон, фӕлӕ иу сӕ тагъд фӕлмӕцыдтӕн. Уый фӕстӕ ардӕм ӕрбацыдтӕн, уӕд ма Тедеты. Павел уыдис редактор. Мӕ дзы куыст агуырдтон. Уӕдмӕ дӕр фыстон, мӕ зыдта, зӕгъгӕ дӕ зонын, фӕлӕ, дам, мӕ мӕнӕ цалдӕр боны размӕ Дзауы районон газеты редактор Козаты Данел бахатыдис, цӕмӕй, дам, кусджытӕ, дам, нӕ фӕкӕнынц, дам, цӕй баххуыс кӕнӕм, дам, уырдӕм ацу. Уым, дам, кусмӕ, дам, стӕй уый фӕстӕ ракӕндзынӕн. Ӕз атагъд кодтон. Уым дӕр мыл бацин кодтой, уӕд райкомтӕ истой ахӕм кусджыты. Райкомы дӕр ницуал загътой, мӕ уым райдыдтон кусын. Фӕкуыстон дзы 4 азӕй фылдӕр. Хорз базыдтон Дзауы район, йӕ хъӕутӕ, йӕ адӕмы зондахаст, йӕ хъӕздыгдзинӕдтӕ. Уый фӕстӕ Рукъы фӕндаг тъунел гом кодтой мӕ уырдыгӕй арӕх фыстон информацитӕ Хуссар Ирыстоны радиомӕ дӕр. Уӕд облӕххӕсткомы агъуысты куыстам. Мӕ уырдыгӕй мӕм Пӕрӕстаты Александр сӕрдар уыдис. Мӕ мӕм фӕдзырдта, зӕгъгӕ, иу бон ма кӕд ардыгӕй цӕуыс, уырдӕм мардон ӕрбауай мӕм. Бацыдтӕн куыстмӕ, мӕ мын загъта, зӕгъгӕ, мӕ уоцты йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, уӕлдайдӕр, зӕгъгӕ, радиойӕн цыбыр фыссын хъӕуы. Уыдон дын вӕмбайдон цыбыр, оптон звӕмӕдон дӕ нӕ фӕнды ам бакусынмӕ. Мын ӕхсызгон уыдис. Йӕ фӕндмӕ йын загътон, зӕгъын, мӕ фӕнды мӕ. Дыккаг бон райдыдтон кусын ам, стӕй уый фӕстӕ ныффыстон уым дӕр заявлениемӕ рацыдтӕн. Иу 5 азы акуыстон радиойы дӕр. Мӕ стӕй скуыста Хуссар Ирыстоны абоны паддзахадон телерадиокомитет. Ахуырӕй дарддӕр адӕймаджы фӕхъӕуы бинонтӕ скӕныны сӕр, уӕд вӕййы бирӕ амондджындӕр. Гӕззаты Иван дӕр йӕ цардӕмбал Гаглойты Джульеттӕимӕ хъомыл кӕнынц фӕзминаг кӕстӕр. Сӕ хъӕбул Викъа рацыд хӕрзӕгъдау астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ йын уырдыгӕй дӕр хъусынц йӕ хорз ӕнтыстыты кой. Бацардтӕн Гаглойтӕй Джульеттӕимӕ, чызг нын ис, ныртӕккӕ ахуыр кӕны Ростовы. Йохрӕй рухс кӕны йӕхи зӕрдӕ дӕр, мӕ зӕрдӕ дӕр. Уырны мӕ, йӕ мад йӕ фыдӕй къаддӕр нӕ уыдзӕнис. Гӕззаты Иваны дӕсны сисы бынӕй сывӕллӕттӕн цы аргъӕуттӕ радзырдта ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ рацыд, уыдон хаст ӕрцыдысты скъолайы программӕтӕм, дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм кълӕсты чингуытӕм. Радзырдта фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ, аргъӕуттӕ. Мӕ фыццаг аргъау куыддӕр ныффыстон, афтӕ ногдзау рацыдис. Ме стӕй ахуыргӕнӕн чиныгмӕ дӕр бахастой, дыккаг къласы ис. Стӕй та гыццыл радзырдтӕ дӕр фыссы сывӕллӕттӕн. Мӕ та уыдонӕй ногдзау уыдысты. Мӕ та дзы ӕртыккаг къласы дӕр бахастой. Мӕнӕ ерын ӕхсӕзӕм номеры фидиуӕг уыдис, тыртына бамбӕрста ӕппӕт дӕр. Мӕнӕ кусджытӕ мӕстӕй морынц, уый та, ӕвӕццӕгӕн, фӕндзӕм къласӕн ныффыстай. Раздӕр семинартӕ уагътой фысджыты цӕдис. Уыдыстӕм иу 20-ы бӕрц. Мӕ алы мӕй иу хатт майрӕмбоны-иу фембӕлдыстӕм, ӕвзонг автортӕ-иу бакастысты сӕ уацмыстӕ, мӕ-иу сӕ ацӕргӕтӕ, фӕлтӕрд фысджытӕ рецензи сын дӕттой. Хорз хъуыды кӕнын Гаглойты Федоры амындтытӕ, Бестауты Геуӕргийы амындтытӕ, Дзугаты Геуӕргийы зондамындтытӕ. Дзугаты Геуӕрги мын нӕвидӕр мӕ царды бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта. Мӕ фыстыты фӕстӕ иу мын загъта, зӕгъгӕ, дӕ уӕлдӕр ахуырдзинад райсын хъӕуы. Ӕз мӕ ныфс нӕ хастон, фӕлӕ мӕ иу бон бадзырдта мӕ мӕ скодта институтмӕ. Уӕд мӕ базонгӕ кодта Плиты Гацыримӕ, загъта йын, зӕгъгӕ, мӕн ацы лӕппуйӕн баххуыс кӕнын хъӕуы мӕ. Гацыр дӕр нӕй ницы загъта, мӕн баххуыс кодтой, стӕн фӕцӕуы мӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы факультет. Стӕй уыцы азты рацыд ӕрыгон фӕлтӕртӕн кӕстӕр арӕх. Дӕр мын бахастой дыууӕ радзырды. Ӕвӕццӕгӕн ӕй алы фыссӕг дӕр банысан кӕндзӕнис. Уый гӕнӕн ис мӕ райхъал дӕ, уӕд ӕм цыдӕр хъуыды фӕзындис. Стӕй уый уал фӕмбӕла. Ӕрӕмбырд кодтам ӕндӕр хъуыдытӕ мӕ ныффыстай. Гӕнӕн и фенай цӕрӕгой, йӕ архайд, йе змӕлд. Мӕ дын уый гӕнӕн нӕй цыдӕр мацал дӕ фӕцайдагъ кӕна, мацал дын зӕгъа мӕ Толстой уыцы хъуыдыйыл дӕр фыссы, цы сцавта ныффыссын байдайын. Иваны йе взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ йӕхимӕ ӕлвӕста хъӕдырмӕджы куыст дӕр, ӕмӕ йын ныр сӕрибар рӕстӕг куы вӕййы, уӕд ӕрмдӕсны бавналы йӕ рагон бӕллицмӕ ӕмӕ хъӕдырмӕгӕй фӕаразы алыгъуызон цымыдисон фигурӕтӕ, сарӕзта диссаджы аргъуан, афтӕ ма ирон хӕдзӕртты макеттӕ дӕр. Фсадмӕ цалынмӕ нал цыдтӕн, уӕдмӕ дӕр арӕзтон цыдӕртӕ. Хъӕдты рацу-бацу кодтон, уидӕгтӕ къахтон, уидӕгтӕй цыдӕр формӕтӕ рауадис. Ӕмӕ 70 сомы уӕд нӕ къаммызд уыдис. Мӕ куыддӕрты ӕрӕмбырд кодтон, мӕ кӕцыдӕр журналы бакастӕн, хъӕдимӕ куыстӕн цыдӕр мигӕнӕнтӕ, коробкӕйы. Мӕ сӕ ныззакъаз кодтон, мӕ мын сӕ ӕрӕрвыстой. Мӕ уӕд цы архайдтон, фӕлӕ стӕй ӕфсады рӕстӕджы мын сӕ фесӕфтысты, нал сӕ ссардтон. Фӕлӕ та стӕй мӕнӕ 14 азы фыццаг цыдӕр ирон нырыккон хӕдзары макет сарӕзтон. 15 азы церков, ӕмӕ ноджы ӕндӕр ахӕм цыдӕртӕ. 16 азы ӕндӕр уӕртӕ Знауырӕй федтон, уымӕн йӕ нывтӕ алырдыгӕй систон. Мӕ зӕгъын, ахӕм дӕр хъуамӕ саразон, атӕккӕ та араздзӕн уый. Уыцы куыстытӕ хӕс кӕнын улӕфты бонты, фӕскуыст, изӕрыгӕтты. Мод саразын, исты аразын. Цасдӕрбӕрцӕй дӕр.